Tisegnatin a Zumbi, la ttaɣen taɛeṭṭact. Asmi d-yusa uɛeṭṭar, yewwi-d abrid s uɛenfaq. Azumbi meskin ɛembar, aḍellef tayti ɛelleq. Nemmuger-it-id s leḥrar, nenwa nertaḥ si leswaq. Ziɣ d Rebbi d ameṣṣar, ziɣ d Rebbi d ameṣṣar. D abeḥri lmut i d-nenfeq. Aqquc, aḥmimuc, timengucin, imessaken, zgiguc, ma ttaɣem taɛeṭṭart, ma ttaɣem taɛeṭṭart, ma ttaɣem taɛeṭṭart, ma ttaɣem taɛeṭṭart. Aqquc, ḥmimuc, imessaken, tisegnatin, azumbi, ma ttaɣem taɛeṭṭart, ma ttaɣem taɛeṭṭart. Izebgan, rriḥa, azumbi, ma ttaɣem taɛeṭṭart, ma ttaɣem taɛeṭṭart, ay at wexxam. Aya, ruḥ akkin, rfed taɛeṭṭart-ik sya. Rfed iserdan-ik, ruḥ anda ad tzenzeḍ. Teǧǧem lɣaci ad qeylen. Axi, axi, myeḥsaden iɛeṭṭaren ula seg win n lǧameɛ. Ma ttaɣem taɛeṭṭart, aqquc, ḥmimuc, imessaken, tisegnatin, azumbi. Ayetma d tiyessetmatin, azul fell-awen ɣer lexbarat n wass-a. Asalli yella-d ɣef taddart Tezzuzen Tnafa. Taddart Tezzuzen Tnafa tuki-d s wudem nniḍen, yessembawel-itt waḍu i d-yerzan fell-as. D aṭṭan iwumi gan isem abeḥri n lmut. Aṭṭan i d-yerzan fell-as fiḥel tinnubga. Argaz, tameṭṭut, amɣar, aqrur, ulac win tezgel tsennart. Ɣellin yiwen yiwen. Win tezgel tyita yuḍen yeḥla, wayeḍ tezzuɣer-it lmut tewwi-t, iɛedda lqecc-is. Tadyant ur tesneqḍaɛ, asalli ur yekki ccyaḍ. D acu-t waṭṭan-agi? D abeḥri n lmut? D ayen ahat ara d-nissin di lexbarat i d-iteddun. Tanemmirt-nwen, ilit yid-neɣ. Ɛeslama-k a Aksil. Azul a weltma ɛzizen. Iga wudem-ik ccuq. Amek telliḍ a gma ɛzizen? Ça va, alḥemdulillah, swal fell-awen. Imi ur tt-yuɣ wara? Ad fell-am isal lxir. Alḥemdulillah. Ini-yi, k-d-yaɣ ciṭaḥ n lefṭur. Xedmeɣ seksu s ibawen, akken i t-tḥemmleḍ. Ad s-tiniḍ ẓriɣ ad d-taseḍ. Ṣaḥḥit a weltma ɛzizen. Tura kan i d-fṭreɣ si beṛṛa. Atta tetteffaḥt-iyi-d iṣaḥen. Ur tt-ččiɣ ara. Atta, i kemm umi tekteb ad tt-tečč. Ṣaḥḥit. Lemzi. Ihi, imi akka, imensi-k daki. Tuɣeḍ tannumi mi d-tusiḍ kan ad trewleḍ, rrwaḥ tuɣalin. Axir bqa ɛla xir. Yerbeḥ a weltma, akken i m-yehwa. Acu kan, ilaq ad ruḥeɣ ad s-iniɣ i umeddakel-nni-inu ur yettraǧu ara. Ad d-uɣaleɣ. Ruḥ, meɛna ur ttɛeṭṭil ara. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Tatteffaḥt-agi, s-tt-ffreɣ meskin i urgaz-iw. netta yettɛettiben meskin fell-aneɣ. Ad iniɣ yewweḍ-d Aksil. Amek i tfaqeḍ? Ha, meḥsub ur iban ara ɣef wudem-im. Ruḥ ak-d-awiɣ lmus ad teččeḍ tatteffaḥt-agi. Rǧu, rǧu, fiḥel lmus, qqim kan, qqim. Ini-d anda yella Amir? Yeffeɣ yelɛeb deffir uxxam. Ruḥ siwel-as di leɛnayet-im, ruḥ. Ad sferḥeɣ Amir. Ad s-fkeɣ tatteffaḥt akka ad yefreḥ. Mi t-walaɣ yefreḥ, ula d nekk ad ferḥeɣ. Sawleḍ-iyi-d a baba. Amir, sawleɣ-ak-in. Terwiḍ lehber-nni, ah? Wali kan. Ṣaḥit. Ayɣer s-fkiɣ i yemma? Ur s-ttakk ara i yemma-k, nettat i yi-tt-id-ifkan. Tagi čči-tt keččini. As-iniɣ, ihi ad d-tawi lmus ad s-nefreq. Ciṭṭaḥ i keččini, ciṭṭaḥ i nekkini, ciṭṭaḥ i nettat. Jmeɛ ma akka d-ikkaten di tewwurt. Acu ad waliɣ anwa akka d-isṭubi. Mačči mxaṭer ay wexxam. Mačči mxaṭer ay wexxam. Mačči mxaṭer. Taɛeṭṭart? Ur d-tuɣ ara. Tura ma tebɣiḍ ad tfeṭreḍ, ad k-d-awiɣ. Ma d taɛeṭṭart ur neḥwaǧ ara. Awen ɣer xas. Qqim tura ad d-uɣaleɣ. A tameṭṭut, efk-as ciṭṭaḥ n lqut i uɛeṭṭar-inna, atan yewweḍ-aneɣ-d s axxam. Axeḍ efk-as ibawen-agi ihi. Akken tmesluǧt-a, tbenna-s. Awa, kullec d lmektub. A Muqan. Ana. Aɣ-d-yili lukan d lḥaǧa tamecṭuḥt fell-as. Tettḥeccim ara meskin. D taɛeṭṭart kan i teznuzu, d acu ara d-taɣ? Aɣ-d-xerṣum d azumbi. Aha, ih. Ha-t-a lmektub-ik. Ṣaḥit a gma, ṣaḥit. Ad qqareḍ ad teznuzuḍ azumbi? Yella. Acḥal akka yeswa? 2000 franc i tculliḍt. Efk-iyi-d tlata. Ha-t-a, akka tiwi-yak-d 6000. Ha-tent-a 6000-ik. Ha tagi d amur-ik, ha. Ɣeẓẓ-itt, ha. Akka d tteffaḥ. Aya, ṣaḥit a mmi, keččini. Rǧu xemmeɣ ciṭṭaḥ n rriḥa, ar. Ur yettriḥ ara yakk. Ihi, zdiguz. Ayyi, ayyi, iruḥ ul-ik ad d-xali wa taɣem taɛeṭṭart, wa taɣem taɛeṭṭart. Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ aḍebsi-nni. A baba, ad ṭṭseɣ. Mazal lḥal. Ayɣer akka tḥareḍ ad teṭṭseḍ? Qqim ad tẓer ciṭṭaḥ n tilivizyu. Bɣiɣ ad ṭṭseɣ. Teɛyiḍ? Maɛlic, ruḥ ad tuɣaleḍ ɣer texxamt-ik. Ad iyi-ḍebsi-nni yegla-yas. Aɛeṭṭar yegla-tt uḍebsi-nni. Tegla s uḍebsi-nni? Acu ara s-ixdem i uḍebsi? Anda ẓriɣ? Anir anda yella? Yeqqar-ayi ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Atan di texxamt. Yeṭṭes? Ih. Kečč tguni lawan-agi ula d kečč? Ah, nekk ad ruḥeɣ ad t-waliɣ. Ay argaz, ay argaz! Ur ttɛeggiḍ ara, tebɣiḍ ad t-id-tessekreḍ, neɣ d acu? I tura kan i d-yekcem ur t-yefri. T-id-sekreɣ. Yella wacu yettargu ur s-yeɛǧib ara. Ah, wah, wah. Aql-ak ur ttɛassaḍ ara yakk, ad ǧǧeɣ-k teẓẓina i tesɛiḍ. Ur ttɛassaɣ ara, ur ttɛassan ihi. D at Ṛebbi ara yesseḥbibiren fell-as. Muqel kan ar mmi amek yuɣal. Amer d izermi tiqsi, ur teẓriḍ ara. Ass kamel tečča-kem tilivizyu, akka tɛelqeḍ ɣer ɣur-s. D acu tebɣiḍ ad s-xedmeɣ? Ad s-qqareɣ ur tt-d-alseɣ. Ad tenṭeḍ ɣer ɣur-s, eh? Ayɣer tilivizyu tenṭeḍ ɣer ɣur-s? Wexxer kan zdat-iw. Ẓriɣ si tasawalt ma nehder ur tt-terri ara s tqemmuct. Ay, as-d ɣur-i, ɣumm-iyi, iqerḥ-iyi usemmiḍ. Ay, ɣas ad ṭṭseɣ ɣur-m. Ay, ɣas ad ṭṭseɣ ɣur-m. Ay, iqerḥ-iyi usemmiḍ. Ɣumm-iyi. Ay, iqerḥ-iyi usemmiḍ. As-d ɣur-i. Iqerḥ-iyi usemmiḍ. Iqerḥ-iyi usemmiḍ. Ɣumm-iyi. A yemma, ɣumm-iyi. D asemmiḍ. Ur ttagad a mmi, ur ttagad. Aql-i ɣur-k. D asemmiḍ. A yemma ɛzizen. Iqerḥ-iyi usemmiḍ. Ur ttagad a mmi, ur ttagad. Aql-i ɣur-k. Atan baba-k ɣur-k. Ur ttagad, ur ttagad, ur ttagad. Yerɣa uksum-is. Yenṭer uqrur-agi, ah. Lxir kan, acu k-t-yuɣen akka? Acu k-t-yuɣen? Ah, yak sin yefka-k-id Ṛebbi swaswa kan. Ah, kan d-ilha tma-s n baba n ṭṭebba siwel-as. Ɣiwel, ɣiwel. La salle les unités. Llant, ih. Ɛjel, aqur-at yettmettat. Ay, rnan-as ad iɣiwel, la? Acu tcakkeḍ a tameṭṭut? Ẓriɣ ara. Si zgelli yettlabi ur t-yuɣ ur t-yebli. Ulamma akken d-iruḥ ɣur-i ur t-yuɣ wara. Ad s-teḥmuɣ ciṭ n cciḥ ad t-isew. Anef-as kan ad t-iwali ṭṭbib axir. Ihi akka, ini-as ad d-iɣiwel. Amek ihi, yella wacu i k-d-yenna? Tura ad d-iruḥ. Tura ad d-iruḥ, tura ad d-iruḥ. Di leɛmer ur t-walaɣ akka. Deg leɛmer ur tt-ssineɣ tagi. D taɛǧaǧt. Ula d nekk wehmeɣ. Tura kan i t-walaɣ d ayen acu t-yuɣen. Dayen tura, ad t-id-tessekrem? Ma yekker-d ur nugi ara. Ur walaɣ ara akk ayɣer akken iqqim ṭṭbib akka annect-a. Neɣ yesɛa ṭṭmabil, neɣ ala? Yesɛa, ah. Ḥaca ma yella yezzenz-itt. Cukkeɣ akken s-yehwa ad yezreb, ad d-ittaweḍ ara lawan-agi. Ih, d aḍar deg wagi n tawesna i yettaqraḥ. Ih, netta ur iḥuss ara tiyita amek akka d as-nḥuss nekkni. Amer d idem-is i ihelken, imir-nni kan ad siwlen kan ad d-ilḥeq. Tuqqna tiṭ kan ad d-yaweḍ. Ad siwleɣ i Damya. Acku ya tessiwleḍ i ṭṭbib, tura ssiwleḍ i Damya. Siwel, siwel. Tesɛiḍ lḥeqq. Damya, tafremlit, tin ixeddmen akked ṭṭbib. Ad s-iniɣ ma yella ad d-iruḥ tura neɣ ad nmuqel amek ara nexdem. Ɣiwel ihi, acu tettṛaǧuḍ? Ad ruḥeɣ ad s-d-awiɣ ciṭ n waman. Xersum aql-i tettṣubb tawla-agi si ma d-ilḥeq ṭṭbib. Kker ihi, d acu tettṛaǧuḍ? Sima d zzyada. Tin waqila yewweḍ-d ṭṭbib-nni, walaɣ-t si ṭṭaq. Armi d tura i s-yehwa ad d-yaweḍ. Qrib ad d-yili leɛmer-is, ah. Ar lxir fell-awen ay at uxxam. Ar lxir. Ami d tura a ṭṭbib, tɛeṭṭleḍ. Anda akka yella umuḍin-agi? Ata daki, meɛna tekka fell-aɣ. Amer d lebɣi keččini ma akken isiwel yiwen, imir-nni kan ad d-tawḍeḍ. Taki c'est une urgence. Icebba-yi Rebbi ur nɛeṭṭleɣ ara. Di teswiɛin am tigad-agi, dqiqa ɣur-neɣ d aseggas. Imi ad aken-isiwel yiwen, imir-nni kan ad d-tawḍeḍ, armi k-yeḥwaǧ. Rǧu tura ad waliɣ amuḍin-agi. Umbeɛd ma tebɣiḍ ad yi-d-tennaɣeḍ, nnaɣ-iyi-d. Atan iwweḍ ṭṭbib. Axir fell-awen. Axir a ṭṭbib, slama-inek. Ma yekun ɣir lxir. Mazal kan akken yeḥma. Kum ṣṣub tawla. Ncallah d lxir. Ilaq ara ken-yeffeɣ leɛqel. Ara t-id-nwali. Aqcic-agi yesɛa tawla, tuli-yas mliḥ. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma ara yeshetrif neɣ ur yeshetrif ara. Ad d-iqqar imeslayen ur fhimeɣ deg-sen acemma. Tawla ma ad ǧi-tt-ticri ad taweḍ ɣer 40, ad yeshetrif. Kun yerna ciṭaḥ ad taweḍ ɣer 50. Eǧǧ-it tura keččini, anef-as ad ixdem ccɣel-is. Ad d-yawi Rebbi ccfa. Tura, tawla-agi ad as-tekkes. Aqcic ad d-yuɣal ɣer leɛqel-is. U kunwi ad awen-ikkes utqelleq. Ǧǧiɣ-awen-d lehna. Ay Rebbi, ur tehlikeḍ ara. Sani ɣer... Rǧu, sani ɣer akka tḥareḍ a ṭṭbib? Rǧu a ṭṭbib, ur ttḥar ara. Ina ilaq akken ad xedmeḍ, ad txedmeḍ ad tesweḍ lqahwa yid-neɣ. Semḥet fell-i, ḥareɣ cwiya. Akken nesteqsi ɣef waṭṭan-agi, ansi i s-d-yekka, d acu-t? Tura tawla-nni ad as-ters, wa n-tasem ar lkabinet, ad awen-fkeɣ tabrat ad nexdem les analyses. Ǧǧiɣ-awen-d lehna, ad d-yawi Rebbi ccfa. D lewhayem. Dayen iruḥ. Iḥar. Lewhayem. Akken yewwi-d Rebbi, usawi yenṭer di tama-agi-nneɣ. Allô? Allô, oui. Ay, leḥqen ṭṭbib neɣ mazal? Ih, leḥqen, ça va. Yewwet-as tissegnit, atan tura yers. Lumeɛna, ini-yi-d, d lxir kan. Hey, ula d lexlaṣ ur yeqqim ara ad t-nxelleṣ. Iruḥ s tuffɣa n leɛqel. Ass-agi 3 yyam imi yemmut mmi-s. Ass-agi ara s-rren tanṭelt. Ilaq ad yili di tenṭelt n mmi-s. Meɛna n wakken i d-tessawlem, ruḥen ar dinna. Tura iban iruḥ-d, amer ad yessiweḍ ad yeḥḍer mi ara s-rren tanṭelt-is. Imi-s akka, yaxi di lmut Ṛebbi yemmut. Ur neẓri ara d acu-t ubeḥri-agi lmut i d-isuḍen. Neɣ amer yella d acu yečča diri-t. Yewweḍ s anda ara naweḍ. Allô? Allô?